Dicen que el amor llega cuando menos lo esperas. Y a mí me encontró una tarde cualquiera, con el cabello hecho un desastre y las manos llenas de papeles. Él sonrió, yo también. Y en ese instante, el mundo pareció detenerse. Era de esas personas que te miran y te hacen sentir que todo lo que fuiste, lo que eres y lo que podrías ser, tiene sentido. Y yo, ingenua, pensé que eso era el destino, que por fin había encontrado a la persona correcta. Los primeros meses fueron un sueño. Nos reíamos de todo. Hacíamos planes para un futuro que todavía ni existía. Cada mensaje suyo me aceleraba el corazón, y cada silencio suyo me dolía como si el universo se apagara. Pasó el tiempo, y sin darnos cuenta, ya vivíamos juntos. Éramos de esos que decían, no necesitamos casarnos, el amor es suficiente. Y lo era, o eso creía yo. Las mañanas eran café y risas. Las noches eran películas a medias y promesas enteras. Y entre una conversación y otra, nos fuimos prometiendo cosas que nadie puede prometer de verdad. Nunca te voy a dejar. Siempre voy a sentir lo mismo. Esto es para siempre. Qué fácil es decir para siempre cuando se está enamorado. Qué cruel suena cuando el tiempo te lo cobra. Fueron años buenos, lo admito. Hubo viajes, amigos, sueños compartidos, pero también pequeñas grietas que no quisimos ver. Un día él empezó a llegar más cansado, más callado. Y yo empecé a acostumbrarme, porque así pasa. Uno se acostumbra al silencio, al luego hablamos, al beso rápido antes de dormir. A veces pienso que el amor no muere de golpe, muere de costumbre. Muere cuando dejamos de preguntar, ¿cómo estás? Y empezamos a decir solo, ¿ya comiste? Nos casamos después de 15 años juntos. No fue por amor, aunque suene feo decirlo. Fue por conveniencia. Trámites, impuestos, cosas prácticas. Pero claro, en las fotos sonreíamos como si aún creyéramos en los cuentos. Recuerdo mirar ese anillo y pensar, ¿será esto lo que soñé? No lo sé. Quizás sí lo fue, pero para otra versión de mí, una que aún no sabía lo que era amar hasta el cansancio. Porque amar tanto también cansa. Cansa esperar que la otra persona vuelva a mirarte como antes. Cansa sostener conversaciones con el eco. Cansa fingir que todo está bien porque así son las parejas largas. Aún así, seguí ahí, convencida de que el amor se puede reconstruir con paciencia, con detalles, con tiempo. Pero el tiempo no siempre cura. A veces desgasta. Y cuando el corazón se gasta, no hace ruido, solo se apaga. Esa fue mi primera lección. El amor no siempre se rompe con gritos ni con lágrimas. A veces solo deja de estar, y uno sigue sonriendo sin darse cuenta de que ya no hay nadie al otro lado. El amor no se acaba con una pelea, se acaba en silencio. Y el nuestro, aunque no lo sabíamos, ya estaba muriendo desde hacía rato. Recuerdo esas mañanas en las que antes nos abrazábamos sin decir palabra. Ahora, él se levantaba primero, revisaba el teléfono, preparaba café solo para él, y yo me quedaba mirando el techo, pensando cuándo fue la última vez que me preguntó si dormí bien. Las conversaciones se volvieron listas de pendientes. Hay que pagar la luz. Se descompuso la lavadora. Tu mamá llamó. Y entre tanto, ¿hay qué? Se nos olvidó el te quiero. Lo intenté. De verdad lo intenté. Compré su vino favorito, cociné su plato preferido, le propuse salir, volver a los lugares donde solíamos reír. Pero él siempre tenía una excusa. El trabajo, el cansancio, el clima. Y poco a poco entendí que cuando alguien ya no quiere estar, cualquier excusa sirve. A veces me preguntaba si seguía ahí por amor o por costumbre, y la respuesta dolía más de lo que quería admitir, porque yo también me había acostumbrado a su olor, a su forma de caminar, al sonido de las llaves cuando llegaba. Uno se acostumbra a todo, incluso a lo que duele. Las noches eran el peor momento. Nos acostábamos juntos, pero parecía que había kilómetros entre nosotros. Yo miraba su espalda y me preguntaba si alguna vez volvería a abrazarme sin que yo se lo pidiera.
Y entonces me decía a mí misma, aguanta, las cosas pasan, volverá a ser como antes. Pero no, lo que se va no siempre regresa. Un día decidí hablar. Le dije que sentía que algo se estaba rompiendo. Él sonrió con cansancio y me dijo, no digas eso, solo estamos estresados. Y ahí supe que lo habíamos perdido. Porque cuando uno ama, el corazón escucha. Pero cuando ya no, ni los gritos lo despiertan. Pasaron meses así, con silencios disfrazados de rutina. Yo seguía poniendo flores en la mesa, aunque sabía que ya no las notaba. Seguía esperando mensajes bonitos, aunque solo llegaban recordatorios de citas o pendientes. Y seguía diciendo buenas noches, sabiendo que del otro lado no había respuesta. Una tarde, mientras lavaba los platos, sentí algo extraño. No tristeza, no rabia, vacío. Era como si de pronto entendiera que eso que teníamos, eso que un día fue tan grande, ya no estaba. Ni su amor, ni el mío. Solo dos personas compartiendo techo y pasado. Fue duro aceptarlo, porque nadie te enseña a soltar a alguien que no te hizo daño, solo dejó de amarte. Eso duele más que una traición, más que una pelea, porque no hay culpables. Y cuando no hay culpables, no hay a quien culpar más que al tiempo. Empecé a recordar los pequeños momentos que ignoré, cuando dejó de decir, qué linda te ves, cuando prefería dormir en el sillón porque hacía calor, cuando mis historias le parecían aburridas. Cada detalle era una despedida que no supe ver. Y fue entonces cuando comprendí que el amor no muere de repente, muere gota a gota, entre risas forzadas y abrazos tibios. Y cuando al fin te das cuenta, ya estás parada frente a las ruinas de algo que jurabas eterno. No hubo una gran pelea, no hubo gritos, ni lágrimas, ni portazos. Solo un silencio más largo de lo normal, y el sonido de una puerta que ya no volvió a abrirse igual. Una mañana cualquiera, mientras él se alistaba para ir al trabajo, me miró y dijo, creo que ya no somos los mismos. Y yo, con la voz temblando, respondí, lo sé. Fue todo. No hubo reproches, no hubo explicaciones. Solo dos personas aceptando que el amor ya no estaba, y que seguir fingiendo sería más cruel que irse. Ese día no lloré, ni esa noche, ni al día siguiente. Las lágrimas llegaron después, cuando me di cuenta de que tenía que aprender a vivir sin su rutina, sin su taza en la mesa, sin el sonido de sus pasos al llegar. Los primeros días fueron extraños. Me sorprendía hablándole en voz alta, como si aún estuviera en casa. Y cuando me daba cuenta del silencio, dolía. Dolía tanto que parecía que el aire se volvía más pesado. Empecé a revisar fotos, mensajes, recuerdos, y entre todo eso entendí algo que me cambió. No me dolía haberlo perdido. Me dolía haberme perdido a mí tratando de no perderlo. Fui su compañera, su amiga, su apoyo, su calma, pero hace mucho que dejé de ser mi propia prioridad. Y cuando el amor te obliga a olvidarte de ti, ya no es amor, es costumbre. Y la costumbre, cuando se va, deja huecos donde antes había abrazos. Pasaron semanas, meses. Él siguió su vida, y yo aprendí a reconstruir la mía. Al principio, todo parecía vacío. La casa, las tardes, los domingos. Pero con el tiempo entendí que el vacío también es espacio. Espacio para volver a respirarte, para volver a ser tú. Hubo días en los que quise llamarlo. No para volver, solo para escucharlo una vez más. Pero nunca lo hice. Porque hay amores que duelen más si los revives, y el nuestro ya había tenido todas sus oportunidades. Ahora, cuando pienso en él, no siento rabia. Tampoco tristeza. Siento una especie de gratitud tranquila, porque, aunque no terminamos como soñé, fue parte de una versión de mí que necesitaba aprender a soltar. A veces el amor no se va porque quiere, se va porque ya no tiene dónde quedarse. Y cuando eso pasa,
No hay que odiarlo, solo dejarlo ir con dignidad. Aprendí que para siempre no significa eterno, significa mientras dure el alma que lo sostiene. Y la nuestra ya no tenía fuerza. Hoy miro atrás y entiendo que no fue un final, solo el cierre de un capítulo que duró más de lo necesario. 15 años juntos, y un amor que se fue sin despedirse. Pero tal vez esa fue su forma de hacerlo, irse en silencio, para no romper más de lo que ya estaba roto. Y aunque a veces me pregunto si él piensa en mí, la verdad es que ya no importa, porque por fin entendí que amar no siempre significa quedarse. A veces amar es tener el valor de irte cuando ya no hay amor. Y sí, el final fue triste, pero también fue el principio de algo que nunca tuve, mi propia paz.